Tapasonang maruhata, marede mahita. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Parangon hamuma natama di Tuhani, mar guru tu sadok lomani rohana, mar parbuihon parbue mar hite-hite salur ulaun nadengkan. Oloi hamuma Jahoba mar hite-hite las ni roha, robe mahamu tujulona, mar hite-hite olop-olop, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Sailehon matuhami rohana togu. Nabadia pikiran na dengga dot rohana ringgas pasauton ulau na denggan. Sailehon madame tuhami asa sona kay mangulu di bagasan pangodingim. Say margat sigat tuktu hatam mahami marlopon saluhut musunami. Seramo tijala pargugoy mahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita. Tatangihon mapatik debata di mingguta sadarion dimana tersurat di Galatia bidu onom ayat sia saharto ayat 10 songonom malido. Alai unang marnaloja hita mabahen na dinggan ay namang gotil do hita muse ditikinai anggo so pargale hita nuaing atong bisan sa di hari dope sa taulaun manadinggani disalhut halak alai gumodang ma tudong ata sa porsiaon ido satna atong rak maidogo gemeta tuadupan ni debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi amin.
kur lansia.
Mare de mahita. Tato poti manusata tua lupa ni debata martang yang maita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu lusan para sirohami dahami na dangolon. Narodo hami tu jolom manopo tilusan hami na godangi. Di bagasan hajat do hami tubu jaladang adong hapor syau di bagasan rohanami hian. Saluhu do hami manibil sianaka dalanmu. Macai godang do panglosan nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan di basam dohot asin ni roham. Saya unang paingot-ingot akadosa ni haposon nami dohot panglosan nami. Saya ingot mahami hobar tu asin roham dohot denggan di basam alani goarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagurangi. Amin. Tabegi ma baga-bagar taringot tuhasan ni dosata. Para siroha jala perdengan bahasa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang di bahe tu hita hobar tu aka dosata. Jala dang di balos tu hita hobar tu aka hajatota. Songon asin rohani amama mida ka anakna. Asin rohani Jahoba dia ka nama kabiari ibana. Hasang apo ma di debata na di gijang. Kor NHKBP.
Marede Mahita. Hatani debata naga biturpo epistel di minggutta sadarion imatar surat di buku Pasalmen bidu 84 mamukasian ayat sada saat di ayat pitu Pasalmen bidu 84 ayat sada saat di ayat pitu tajahama marjika sorin puji-pujian ala parsidoho di pangoleon tu debata edesian aka anak nisikora pola do langan jala maras rohaku di bahen lunguna di akka alaman ni jahuba marop uluk do rohaku dohot sibuku tu debata na mangului martua ma akka na mangingani bagasmu sayhodo pujon nasida sela akana ubulu surah partangisan ibana no dibahen mualna gabe maruli pasu-pasu nasida idoanggo sahatna martua do akana tu mangihon hatane debata jalano peopsa amen marede mahita.
Maha tidakon maha porsyautai songon lahina tidakon idongata saha porsyaon ditadok portibion rap mahita madok au porsea di bata Jehova ido ama pargogo no suatu dosa nato mau palangit dotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sesadai imana tinibon ni si Maria nagabe-gabean siato di parbadia adorang soha bubu ido tuhata na tumaun na berni di panguman ni silatus na mate tarpajal lo ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toro dong ditano na mula mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo laho hudul tu siamun ni debata Jehova amanai pargogo na suatu dosa ni disimai bana pai mamulak sogo tu tanah on manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea dito di parbadia jaladong sada huria nabadia huria atau pani halak Kristen akka nabadia do diasesani dosa do dihatai nama do mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate doho dihanguluan nasoras amin kur ama huria
Maju Pak. Tabigi majo titing nama ragam di huriata di minggu sadarion ima minggu pasapuluh siahod dung Trinitatis tanggal 26 Oktober 2025. Naparjolo guarni minggu doho topik ni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu pasapuluh siahod dung Trinitatis. Ima hasitulo sadaon ni debata do topik minggu ripas jala hobas tu nasa ulaon nadenggan. Napaduaon sosial huria di minggu naroon tanggal 2 November 2025 pasak sosial huria dohita songot dalatta mangurupi dongatta na di bagasan parsahiton tapasaha mai di bagasan las ni roha tupoti nang pinaradi ni huriata di pitu masuk dung sidung parmingguon. Napatuluhon evangelisasi kur doho bajar NHKBP. Dalam manggohi hapor luat tu Natal ni remaja na Posobulung HKBP cinta dame di minggu sadario di patupa remaja na Posobulung do ni uriata do evangelisasi kur dung sidung parmingguon pukul walu do pukul 10 jala di patupa nasida do bajar pesan antar. Ria mahita manupahi ulauni ulon nasida di bagasan las niroha. Rapok padita hatopan ni HKBP. Di hari Senin 1 hari Kamis tanggal 27 1 Oktober 2025 di patupa do rapok padita hatopan HKBP na maringanan di seminarium Sipaholon. Alani borhak do padita resort songoni nang padita fungsional ni huriata lahu maddohoti rapati ta tangyak koma asam denggan mardala rapoti jala di pasu-pasu tuhatta. Napalimahon pesta gotilon di hari Minggu naro tanggal 9 November 2025 ima pesta gotilon di huriata dalata makalason dohot madok mau diate di pasu-pasu ni tuata naung tajalo di bagasan sataunon laos di somma tapasahat celengan aek satetek naung tapapungu songon parbue ni gotilota sikata madok moliate di panarion ni tuhata hobar tu si parmingguon tanggal 2 November 2025 di patupa hola 2 hali ima pukul 8 bahasa Indonesia doho pukul 10 bahasa Batak. Nah seorang na di hari Jumat tanggal 24 Oktober 2025 di bahasa-bahasa tuhatta do sahala dana boru de keluarga ni amata Padita Roni Saputra Siaturi STH inatai Yusri Simamora sian sektor 12 ipas do danahi nasorangi songoni nang natorasna ruas namoding. Nah di hari Jumat tanggal 24 Oktober 2025
nunga marujung ngolu ni inata marulina boru bajar nahor ruas sian sektor opat tutup umur 20 tahun. Tuhatta mana mangapuli keluarga na ditinggalon laos di patu pahuriatta do parmingguan pukul 8 sadarion di rumah duka. Napawaluhon himbauan protokol kesehatan. Hobar surat naro siat dinas kesehatan Kota Medan taringot tu meningkatna kasus infeksi saluran pernapasan akut ISPA khususnya di Kota Medan. Alani asa tarikoto ma disiplin diri laho madalaton protokol kesehatan ni. Ima memakai masker, mencuci tangan, doho sabun, doho menjaga jarak tuakan nama sahid ISPA. Sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar di mingguta sadarion ima sian andoni marpaung sian sektor welu. Mulai ate mari pasa uriata tu na pasaton sumbangan bunga altar. Parhalado doho ruas na marsahid di uriata na saminggon imam godang na welu halak na parjolo adiman simajutak perawatan di Jabu sian sektor sada. Deonal simajutak perawatan di Jabu sian sektor sada. Goklas pardede pemulihan di Jabu sian sektor 2. Nah babaton situa ucok arifin parulian pardede pemulihan di Jabu sian sektor 2. Nah palimahon yeti boru sitopul manang opu Jericho boru perawatan di rumah sakit Royal Prima sian sektor 5. El Peria boru gultum manang opu Eca perawatan di rumah sakit Apen sian sektor 10. Napapituhon Kuasio Aprionel butar-butar pemulihan di Jabu sian sektor 12. Napawaluhon Yusri boru Simamora perawatan di rumah sakit Ermina sian sektor 12. Tatangnya koma sanggiat tumibu hipas aka na dibagasan parsahiton. Naparpudi selamat ulang tahun. Sudah panhalado do ruas ni huriata KFB Citadame Resort Citadame pasaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parbogason tuamu salut panhalado do ruas ni huria. Nama ulang tahun mulai tanggal 20 Oktober tu tanggal 26 Oktober 2025 sadari om. Saya diramoti Tuhatta mahamu dileu gajang ni umur jala Tuhatta mana masu-masu hamu marite pasu-pasu patod dion nang perdagingon. Dia kana ulang tahun godangna 42 halak napat jolo situa dingo sinabariba tanggal lahir 20 Oktober 1970 lalu. Umur 27 tahun siang sektor pitu napa 42 hon Marcel Sinaga tanggal lahir 27 Oktober 2021 umur 4 tahun siang sektor pitu. Saya dirapoti Tuhatta mahamu di leon gajang ni umur doho di pasu-pasu jaka ulam muna hatani Tuhatta madok di Psalmen 60 ayat 8. Ai hodo majari pangurupio diau jala tarbaenau marulupolo di linggum ni aka habongmu. Olak nima titing namasa di minggu tasadarion. Salam. Mare de mahitalos tapasat mapilya sada ado sadabe. Di bangku
ame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, amanami, inanami, naposo bulung remaja suasoni nang sikola minggu, tajaha matur pukta di mingguta sadarion, imana tarsura di 2 Timoteus 3 ayat 10 rodi ayat 17. Songonom madidok disi tapayut ihut madibagasar rohata. Alai di ihut toko doau di poda, di parange, ditahi, di haporsyaun, di labas holong dohot benget ni roha, di bagasan akka pangaleleod haporsuhon akka namasa tuau di Antioquia, di Iconium, di Listra, pangaleleon nasay kudangdo hutaon jala di palua Tuhani doau sian saluhut nai. Alai dang tarbahen sohonalele nasa nanaeng marparange na daulat marhite-hite Kristus Yesus. Alai na makapogani hamagwan na do akka parjahat doho siulas uti-utian na pautotohod do nasida huhut di pautoto. Alay ang gaho say miyam madibagasan akka naginuruhon jala naong hinaporsyaomi ay dibotohodo na mangajar hossa tuho. Huhut ala dibotoho sian siete-hete homidope sura na badiyai na margogo pabisukoko asa taruli di haluaon marhite-hite haporsyaon di Kristus Yesus. Ay nasa surati sinihaton ni debatado jalahasea mamodai mamitsang pauliulihon manogunogu di bagasan hati koran asa ripas halak ni debata hobas tunasa ulaon nadenggan ima sahakna adoras sosahat tita amanginang tuhatorangan ni jamitat tasadarion ulahi hami ma soso-soso di hita asara majaga hita di hai pasotta mulutaida surah edaran na pinasaha ni pamaret tata siap bulan Agustus tu bulan September terjadi peningkatan namarsahi di kawasan kota Medanon. Lebih kurang 30.000 mak na terdata doi. Na so terdata berarti adong dope. Adong doi na disuka-suka ngamar sahit alai dang lau tu rumah sakit. Mungkin na biar matu suntik. Do akan asing. Jadi na perjolo amanginang tajamot mak hai pasotta. Unak kurang modom. Tidurlah secukupnya, apalagi akalan siate amok inokku dison, songon hatata, edokok kamu mol-mol do hami mudu minna, jadi upaya homma asa tibu modom, dungi unang terlebak mangan, jala diupaya homma akka nasihati ma, akka nabergizi ma tapangan, asa margogo hita. Dungi taurui majo kontak parsaoran dohot akadongan molobe komarsaur napola liling-liling sasatok kipe jadi nahobi ngerumpi ate bertoba majo di bagasan minggon unapola jo diulai iya ima soso-soso siak kami amanginang huria nahina holongan tarajumi do dang mura gabe jolma partigor manak siula na dinggan
anggoin narohatta gabe halomo wammanian halak siula nadenggan gabe diholongi sude jolma pikirat tadoi alai realitasna molo taida amanginang godang doak kapartigor manang akka siula nadenggan justru gabe sisogo jala idon waeng na didok nisi Paulus di bagas 1 tahun didok na kaning disi dang tarbahen sohona lele nasa nanaeng marparange na daulat marhite Yesus Kristus. Jadi unang taripu molonung nga tabahen na dinggan akka na dinggan masude tapuota. Taula penadinggan na manginang dang pitor dinggani di sude di rohani sude jolma udok majobuti namanuan boy do namanua bunga hamu di jolo jabu munai molo di baik kamu di pacocor hamu bunga di jolo jabui anggoen naro hamu na dinggad do kan asa uli ala yakin mahamu tak sude mamerengi dinggan pasti saya dong do madokon ayah do nangi paula-ulaon ayah apa oleh suanon nyon songoni amang dohot taminang nahinaholongan di bagas satu hata Yesus Kristus taula penadenggan boy do memang gudang namak kalomohok kita alai boy do tong adong halak namak kasogohok kita boy do gabe si pujiyok kita alai boy do tong gabe si hataan ayo lo do songoni nibahen nadenggan dakkolat dihuta dihuria pe olo do songoni ay pataswaha do ihuida inna patial-tial honi mabbes songoni inna rupani habe pikirat danga dong age dia tulus-tulus do pikirat hubay songonon asa dinggan inna roha habe yang go pikiran dina deba das songoni apalagi di partikia sonario na manginang lemborak do mangulahon nadenggan adi berek kamu na viral na parpudianokan na dibanteni kepala sekolah nama mastap muridna gabe di polisi hoddo dungi do hok do sudiak ka murid demon mogok belajar hapenian anggoen naro habasa sampai mamastap kepala sekolah nai ala memang ido ra najolo dapok ni kepala sekolah uju marsikola dope ai kasongoni do metode najolo hami pesanga dope dia do pasongoni ai molo di lotak guru di pastak guru ni upaya hoddo unang habotowan ni natutuai ay molo pinabuhay boy do lam mao to iba alok di lotak ko ilong gi petokko ala ni otom doi inna do songoni ji pinasi don unak kabotowan alai terlepas majosiat cara ni kepala sekolai nama mastak muridna mungkin memang dang cocok be tu pangajarion si sonarion alai nanaing taida manginang tidak gampang di zaman sekarang ini untuk melakukan hal yang baik anggorohani kepala sekolai unang gabe parisak do ibana alai gabe di polisihon alai odon waeng nanaeng ditogi hot turpukot tuhita asa memang di tonga-tonga ni situasi nalam maol nalam borat maka tidak kom maka jongjokon akan adinggani unang gabe sumurut tita hinorhon niaka tantangan na adong ayo lo do songoni gabe jorah gabe soolo be mangulahon na dinggan adang wolo biaw ay gabe aci ni roha do naro inna songoni bahkan adong do hinorhon ni haci ni roha manginang dakola sumuru be ibana mangulahon na dinggan alai gabe muba marbalik dakola sok mangulahon na dinggan alai olo do halak nasi songoni hinorhon ni haci ni rohana gabe dohot ibana mangulahon akka naso dinggan
Jadi oddo na dipasunggulhon Apostel Paulus tu si Timoteus di bagas saturpu ta sadarion. Di tonga-tonga ni situasi na niadopan ni si Timoteus, di pangelaion, di pangaleleon na jupang na niadopan ni si Timoteus. Di sosohon Apostel Paulus tu si Timoteus asahot ibana mangihuttot poda pangajarion dohot haporsyaon nasailaon na diihutton ibana sian si Paulus. Jadi didok si Paulus di ayat 10 sadai dihuttok ko doau inna atong ihuttom mai torus. Jadi di tengah-tengah guncangan yang dialami oleh Timoteus, Paulus mengingatkan supaya dia tetap meniru dan melakukan apa yang baik, yang boleh dia peroleh dari kehidupan Paulus. Jalalam takas doya manginang di ayat 10 pak ro di ayat 15 di oddolhon. Asamia si Timoteus di bagasan akanaung ginuruhon sian hatani debata nadapok na mulai sian haetehonna. Jadi ya manginang tung matcailas do rohani si Paulus mamereng si Timoteus alani haporsyaonna alai dang dung pajupang si Timoteus doh si Paulus baru pe burju si Timoteuson ternyata mulai siadak danak ngadi hangoluho si Timoteus hatani debata puasa ala natorasna doh opungna natorasna si Eunike dohot opung na si Luis mulai siya danak nunga di patadahot tu si Timoteus taringok tu hatani debata jalamar perbuwe do yamang inang sahat tu nama godang si Timoteus dihanguluhon ibana do ngolu haporsyaon na tu Tuhan Yesus Kristus bahkan gabi perbarita nauli do ibana amang dohot tamu inang na hinaholongan sadarenungan na macay api dot tuhita lumubi makan atoras dison hamu akka inokku amokku akka opung apalagi di zaman sonarion di zaman yang penuh dengan tuntutan dan kesibukan oddon waing suku-sukunda dihita terbaik kita rope partikiata dinalaho mangajari yanak kotai manada hatani debata HP ido padatta ditikki mabuat danaki tupat didion. Na olo doho mangajar-ajari ibana asa ditada ibana hatani debata. Taulah hoddoi. Na olo doho mabuat danakon tu perguruan ni halak Kristen, kuria Kristen mata Protestan. Taulah hoddoi. Amang doho taminang sanga dobe kita mangajari danaki martangiang. Ay naman waing sonaryon molo tabereng ngalam mo rube persauran ni natoras dohot yanakon na. Kenapa? Karena semua sibuk dengan kesibukannya masing-masing. Akan natoras borhat manugot mulak botari. Suasoni nang akyanakon borhat manugot sikola mulak botari. Dugi diuduti dope, adong mana les, adong mana ekskul, adong mana privat, dohok lan akka na asing. Disimulak sah di jabung aloja, modom. Dangarong be partikian marsaor. Molo pe adong partikian, hatok mulak tu jabu. Tabereng ahado na niula, ahado na taulahon. Sibuk, sitio hempon nabe. Tangboy ta persuade amang inang adong masada di teras adong ma di ruang TV adong ma di kamar adong dotong di kamar mandi mar hempon tangapa labi noto aha di paula-ula di si sajabu alena rapak puli-puli sude ayo lo do tosongoni sapuro maddo mata do inata alemar situ dalan bah mamiding duat cikan sitio hempon nabe songonon
marsipakulingat do. Do. Alenang marsida bohi. Di pakuling yamat tay na tay. Dia lusi do. Inna. Alayod do ditiup. Hempon non. Inama-namasan waengo namang inang. Jadi zaman ini semakin menuntut kita dan menjauhkan kita di tengah-tengah persekutuan keluarga. Jala tabo do tahilalai. Tabo. Semua menikmati kesibukannya masing-masing. Marasing do totonan ni akka ama, marasing do totonan ni akka ina, marasing do totonan ni akka naposo do akka lansia. Anggo akka ina molo bineres songoni mar live TikToki kan? Ito ma live ni TikToki. Mereng ma akka pajual kabaya do biasa natong. Kabayanya kakak inna kan? Kabayanya inangku inna. Ima jotusi. Dungi amang inang molotai dan wangon. Boy dotong nasajabu. Tas sarupa nanidaina. Soal si panganon. Anggona jolo amang inang. Ahado dirokok kamu tu akayanakon. Disigulamo Allah kamu inna. Dangadong namanulaki. Rapak mangalak gulamo do. Anggon waeng dang be. Ngaboy marasing na dialang dipangan yanakon na dohot natorasna mga lagulamo yanakon na mga lang kepsi do lanak kana asing nga puli-puli be jalada nga rong be pola molotaida di bagas seperti kianon na apala rapak marsipanganon hape ido sada budaya di halak Batak na jolo. Airang tatadda na jolo meja. Aharo na taboto. Tikkar. Aharo na parbahul-bahulin na do. Nasubalunan nino kan. Tikkar do di bahen. Wasa. Asa memang dangadong na mga bati. Hot sada di bagas sa parsaurani. Alay nga maul benwaing Jepang ta di bagas seperti kiano ni. Mga koe. Ngayon na be. Amang dohot taminang na hinaholongan, odon waeng namago di tonga-tonga di parsaorat, di tonga-tonga di keluarga rap dohot, natoras dohot akka ianakon na. Lumobi ma di partikyas sonaryon, kita juga harus benar-benar memperhatikan anak-anak kita. Karena ternyata Bapak Ibu, persoalan yang dihadapi anak-anak kita begitu kompleks. Molo didahamu berita na baru-baruan na masa di Bali soal perundungan atau bully. Manikot sahalak mahasiswa mangalupa sian gedung lantai 2. Alanyaha, ternyata dia mengalami pembulian dari temannya sesama kuliah. Dangdak danak bayakok kita naung kuliah doda. Siya manginang nasota boto do. Nasota suliki do bagas aha persoalan na diadopan niya kaya nakotay. Dakola parsikolan nai naborak pinikiran na. Alay gudang do sa tikos na nasota boto. Jala nasota uhal siya ni bana. Hinorhon ni kisibukat ta songon natoras. Boy do'y masalah pergaulan. Boy do masalah percintaan, do'lan akka na asing. Jala yakin mahamu amang inang, di bagas seperti kia sonaryon, ngalam gudang nabuni di bahay na kaya nakotay siya kita. Jala di boto hamu do, habunian na binahin niya kaya nakotay, sebenarnya itu adalah akibat dari kurangnya hubungan kedekatan antara kita sebagai orang tua dengan anak-anak kita. Makanya gabi manutuk diri ibana, arong persoalan na dipopom sahalakna. Soyabe, arong partikyat tamanangihon ibana. Alay tabering madibagas sa turpu ta sadaryo na manginang, si Eunike doho si Luis, sian haetehon ni si Timoteus nung nga diajari hatani dewata.
dan Timotius itu menjadi pribadi yang benar-benar hidup di dalam iman kepercayaannya. Jadi dihita amanami inanami, persoalan yang dihadapi anak-anak kita saat ini adalah salah satunya banyak anak-anak zaman sekarang ini ternyata mengalami kecanggungan terhadap orang tuanya. Canggung, herana sukai bana, maka tai tu among na doho tu inong na. Natagunat tu media sosial na manuaingon di bahen, di pasaha sudi holsona. Alanyaha, ala memang dang adong keterbuka abbe. Suasoni nang akan atoras pe amanginang, dakkolan ni anak koni canggung maradopon natoras na. Nakita kan atoras pe ngagudang nabakkol. Dinalaho pasingoto nakayanak kotay. Basa, dang diboto be carana, dang diboto be maddo hatana. Alanya, ala dang ditadda be karakter ni yanakonna. Amang doho tamuinang nahina holongan. Jadi ido na pinatudu ni si Eunika doho si Luis di bagasa turpukon. Dipatuduhod do tanggung jawab na songos sahala na toras. Makarikoton pangajarion hatani debata tu si Timotius. Ala buasa. Ala dirajumi si Eunike do si Luis do hatani dibatai didok di bagasan ayat saplonomi hatani dibata marwaso mamudai mamicang pauliulihon dohot manugu-nugu di bagasan hati goran jala margogo do hatani dibata mabahen ripas sasahalak hobas tu ulaon nasa nadinggan. Amang dohot taminang nahina holongan firman Allah itu adalah fondasi yang tepat untuk mengubah kehidupan seseorang menjadi pribadi yang lebih baik. Ido makana didok di parpadadatai ditik kimabuan iana kota tutonga-tonga di huria lahumaddi di ibana na olo doho mengajari ibana asa ditadda hatani di mata. Supaya apa? Supaya anak-anak itu dituntun memiliki karakter ilahi. Diamu amanami inanami na hinaholongan taksarupa bibil taon dohok buku na asing na di cahayamu. Bibil taon dakkola surat ni jolmaon jolma pe manuraton alayasing doon dohok buku na asing. Ido didok di ayat 10 pati nasinihatton inna 10 pak do manang 10 onom ay nasa surati sinihatton ni debatado inna sinihatton diilhamkan dihembuskan diucapkan dikatakan oleh Allah. Jadi ini bukan hanya sebuah tulisan yang ditulis oleh manusia, tapi kitab suci kita Alkitab ini adalah perkataan Allah yang sedang diperkatakan kepada kita. Jimolo tajaha bibil taon dasarupai dohok nama jaha buku-buku na asing, buku psikologis dohok buku na asingi. Tetapi ketika kita membaca Alkitab majaha bibil taon na manginang, kita sedang diajak berbicara langsung kepada Allah. Jimolo di cahayamu bibilon tudus nama katai do debata di bagasa partikianon di partikiani tuhita. Jadi ido makana manginang songoni jodol hod si Paulus tu si Timotius asamian ibana di bagasan hatani debata naung ginurhonna sian haetehonna asa boha asa saya totong ibana dipakulingi debata. Jadi nama makulingi debata dakkola ditiki namar tangiyang. Tapi membaca Alkitab ini juga adalah media yang boleh kita pakai untuk senantiasa berbicara kepada Allah. Amang doho taminang nahina holongan suasoni do nakita. Oddo suku-suku nuaing tuhita taharinggas sodope majaha doho mangguruhon hatani debata. Manang nong gumudang do nuaing na asing tajahai siap bibil tay. Apalagi di zaman sonaryon tang nama olbe mga lului bibil
najulu do sada sajabu bibil ngamolyate najulu doi anggon wae ngamanginang tabereng hola binuk ka hemponi ngaboy jupang tadi si bibil hola tabuk ka hempot tai dakubo to dahamu ati narong do de hempom mun aplikasi bibil bukwet diate alai do persoalan waingon habis do waing partikyata hola mabuka kana asing di hempot tai aka konten-konten hiburan aka konten si parekelo dohlan aka na asing bahkan olo do si pata manginang sampai marara si malolong tai alanyaha baholan alani manotto nakasi totonon si parekelo disi baka si pata tataon tangguk bah dabudo ahon ni basidung majoon innahita dope ale tabereng saya liling mahamu taham macah bibili saya liling mahita tahan majaha manang-manangi renungan adong doka renungan ni huriatta heru kamui hola dua halak do madokokya dibahe ni amanginang renungan harian ganupari di YouTube ni HKBP Cinta Damai ya laho mangurupi hita doi dang gejang-gejangi paling liling 8 menit HP anggona manoton membuka-buka na asing boy do hita 2-3 jam jadi masunami amanginang unang mariswang tabuk kamay asa marhiti-hiti renungan na binahin ni Huriat tape boy rupani hita marsaur dohot debata amang dohot tamu inang nahinaholongan ido namasan waingon semakin mudah akses untuk membaca Alkitab semakin mudah untuk memahami firman Allah tetapi di zaman sekarang ini justru kita semakin sulit untuk bersekutu dengan Allah sasitong namanginang mololam murado hita mabuka bibeli ikolam hehe do semangata di dalam majah bibeli tapi ternyata tidak justru waktu kita sekarang ini banyak dihabiskan untuk hal-hal yang sebenarnya tidak membangun memang taburo ni pakilalah molo ni toton parekkelani apalagi molo do persoalan ale holani do honok ko manginang taksidung persoalanmu di bahenaka konten-konten parekkeloni sato kini do lupa ho dukon ni mula do musiho mamikiri si pikirami alai didok di bagasat turpukona manginang hatani di bata dakkola mabay parekela sato kini alai didok di bagasat turpukon taruli haluaudo sude akka namian di bagasan hatani di bata amang do tamu inang nahinaholongan balgado pakkorhon ni hatani di bata ayang goekel do tak perlu hitaro tu gari jaon di lapo tuak utabo mekel ugodang parekelan disi di jabu boy do godang parekelan hola salak tamani hempon ale puasa di sosohok kita tuing ananon marsaur rap dohot hatani debata ala marhite hatani debata maruli haluaudo sude yakkanamian di bagasan hatani debata amang dohot taminang nahinaholongan maruli hagogoon maruli lasni roha sude arsakmu sude si taonommu taralu sadoi di bagasan hatani debata jala ido didok di epistel tanah kaning nasa na ubolus rura partangisan nama bahen debata mualna gabe maruli pasu-pasu do nasida jadi molo didok rura ya, rura itu adalah tempat yang terdalam sebuah lembah jisongoni madiko parhon hagogoon ni hatani debata partangisammu arsakmu no bagas no belga boy doi di pauba hatani debata gabe las ni roha amang dohot tamu inang nahinaholongan ido makana diodolhon si Paulus tu si Timoteus ikomiyad doho di bagasan hatani debata asa margogo ho maruli pasu-pasu ho mangadupi akka pangalilion na masa di tonga-tonga ni ngulum jala ido nuwaing na disosohot tuhita
hina arga ni hata ni debata na ikos say taparukil ho tahanguluon tajaha tatangihon asa memang amanginang mangadupi na masa di bagas seperti kiesunuangon margogo hita ay ido didok si Paulus di bagasan arsa pa ibana di bagasan hurunga pa ibana ale margogo si tutudo ibana iman na parjolo huria dito hata didok si Paulus do nakaning tu si Timoteus alay diihutok ko do au inna Paulus mengatakan kepada Timoteus, ikutilah aku, tirulah ajaranku. Alay memang unas salah tangkap kita, dang namadok gabe hadirion ni si Paulus napate gabe si tiruon siya saluhukna. Alay molo didok si Paulus ihutto nau, dihutto kodo au, namadok asa tiru maakan adenggan siya nau. Tiru ma akan adenggan nauk kuhangoluhon hulaon. Jadi molo didok si Paulus pe ihutok kamu au, tatiru mana patut si tiruos si Paulus. Marguru tu nadenggan, unang tu naroa. Jala marsiadu mahita, mangulahon aka nadenggan. Amang do taminang, oddo soso tu hita, jala ido topik ni minggutta. Ripas mangulahon nasa nadinggan. Kita diajak supaya berlomba-lomba untuk melakukan yang baik. Alay memang mulut ida adong do dua sahita. Ido nakan dido bukwet detai say tunaroa do aulao say tunajaha do au inna kan. Si adong do dua sahita taringok tuson. Naparjolo manginang molo didok si Paulus say marguru mahamu tunadinggan alay olo do hita marguru tunaroa jala naroa ido si pata tabahet tudosan isa dari hamudoi siadong do nasongoni ay siado nang tikini boy do songoni bau pe unang oray hamu songoni siado nang pe mangalanggar aturan do si bahasa dungau yoray hamu inna ombar guru tu naroha doon tang mar guru tu nadenggan hapenin naroha ikot tu nadenggani mahita mar guru asa lam tu denggan na hadiri otta molo tu naroha do tapatudos tapar guru hod dirita balam roama parangin ang parulautta si odo say na parjolo dungi sahih na padua ho namanginang molo didok si Paulus marsiadu mamangulahon nadenggan olo do si patahita mga bati akan nadenggan na binahen ni halak om malate ni roha berek komma ikkogogaw kuih unang gabi pabanggahu ibana mabbaheni inna songoni rupani halak panak kokkon ibana manabay siyan toro. Ada perilaku yang begini. Jala ido pakkorhon ni dosa dung madabu si Adam do si Hawa. Adi berek kamu si Adam do si Hawa ikan. Nasada disukun bahasa songoni oddo inna. Nasada nari disukun bahasa songoni oddo inna. Amang do tamuinang nahinaholongan si oddo nanahing didok marhite turpukon ikol lampahehe oddo hita. Roha na marsiadu dinalaho patupahon aka nadinggan molo di bahay dongan nadinggan lobi siani ikop bainokku do ikko soni do prinsip dihita terlumubi ma disadarion au sosohonokku do tuhita manginang naposo bulung taon ay molo hupayuti utami tikki acara pangucak konon nami di son marhite na po sa bulungop petar bahet do nadinggan di tonga-tonga ni huryaon. Jiron wae ngakaya nakot taon tinalaho mangido pangurupion dang na mangido-ido halakot daong. Alay tabereng masongos si Eunike dohot si Lois. Mereka bertanggung jawab untuk mendukung kehidupan Timoteus. Songoni mahita sadaryon. Jemolo maredde pannon dan akaya nakot taon tau rupi
Dang nalaho balok konon ni halaki hepengi. Alay memang dia kahaporluan dinalaho paturehon akka pakobasion di tonga-tonga ni horong na poso bulung. Di molo mareddian no di son halakon tatupahi ma marsiadu hita. Si molo dibereng dongam diberek kita non dongammu na dilabung mi ibuak na biru. Na dia do menom muna. Na merah pucat. Ang gwenamu ati iubung-hubung ko namang do sudi jamitain naramu. Daong. Alay asa dinggaddo akka rencana ni anak kotai. Imana parjola manginang. Muluboy sukun na dilabung mi. Na di ko. Dungi na paduahon, adong do dipatupan apo sa bulung, bajar pre-order. Dipesan dan dibayarkan sebelum pesanan sampai. Bahasa dibahen pre-order, asa mangulu do rohana mangurupi. Addo raso tajalo pe natatuhori, nung ngatapasahat, hebeng na tuhorna. Ido tadana, jadi dasar rupa hita dohok manuhor di luaran. Lobi siya nido kaya nakot taon. Jimula an nomor minggu ya, napo sebulung ya. Coba tengok yang di depan kalian itu. Yang di depan kalian mana? Wah, merek kamu dari sini? Walau mamereng dari sini, bibanya nggak yakin. Bereng jo saya bola. Abirang munay kiri. Biasa na ugodang do hepeng ni lansia. Baido dah. Ay tiyak tanggal sada kring-kring inna. Oh. Siap boru pangkuaran. Masuk musik siap boru si nomor 2. Jadi terlalu haman tu sida ya. Jangan segan-segan. Apalagi HKBP Cinta Damai di bagasa cinta dohok kedamaian doi pasah epeng ne. Jadi babu hamuat tong kasih tahu nanti berapa harganya ya. Target ni halakona manginang 200 teh 200 paket asa 100 do mani anggo nerako nakading 200 HP na lakos 100 dang mungkin dang boy ko hatay. Alame mga manginang taboto dak kaya nakot taon dang apala dipakai na sida kaanggaran na dong siya tonga-tonga ni huriyay diupayahon na sida do mga lului alay kadang mungkin do pe siya sakuna ay parsikola do pe na sida molo pe karejo na sida etor sedia may hita mana manupahi akaya nakot taon alania manginang marsiado mahita pos rohakwan non unang termulak kamu teh. Jewolo do songoni ola nala ni bajar mana ngala ni kor so dihutub betang yang pasu-pasu. Martang yang meta alia mana amin na kan berbunyi-bunyi mula berbubus songoni. Mana songoni ate. Jihamu pian non mana parok kamu ya. Udah ada di luar orang kan mengambat. Iya. Iya do. Terebet kamu di luar napola segak kamu kana torasta don kana tuat-tuatta kana burju do sude pos rohakwa manginang itta ni tolak ni gogotta bahenota tinalaho mangurupi nasida jala di bagasan ias ni roha mahita tinalaho patu pahoni songo didok si Paulus nakaning ihuttom maau inna nunga dihutok koau inna jadi marsiadu mahita manginang tinalaho patupahon akan adinggan di tonga-tonga ni huriat tahun sude akka horong pakobasion ikon rak tapar rohaho do jala ikon rak marsiadu do hita patupahon akan adinggani asalam maju huriat tahun jala asalam rarat akka barita taringot tunadinggan di tonga-tonga ni huriat tahun do diaka humaliang ta alani margogo mahita tinalaho makka ngoluhon hata ni bata ay ido hata
nama modai mamicang pauliulihon manugudogu di bagasan hati goran jala ido nama baik kita gaberi pas dinalaho mangulahon nasa nadenggan atau ngamanginang martangi yang mahita moliate maale Tuhan nunga di pauliuliho hami marhite-hite hatami lumubi ma Tuhan di partikian sinuaingon dangapala adong benian akka pangalele pangela-ela songon na niadopan ni si Timoteus alay buhay do hami di ela-ela hamajuan ni jamanon gabi holang hadirion nami siyako sesoni nang natoras dohot akka iyanakon na sainganan alay dang rap sainganan alay dang sapakilalaan sibuan dohot sitabunihon holso nabi alani di paingot to hami di bagas sa partikiano Tuhan asahot mahami miyan di bagasan hatami lumubi ma dinalaho mangalo pangela-ela dohot pangalili ali Jahoba di bata amanami moliate ma di parsaurata ho rap dohot ruas di huriami Tuhan maruli hagogo mahami di bahen hatami nasay huhangulok kami tuhaluaw mahami tuhabuan sudeya karsa ng parukilon nami salpudoi bahenom mo matuhasik ka ni gabelas ni roha gabi hagugoon pakirimon na mangulo di bagas ang ulo nami o Tuhan asa margogo hami mangadupi sa luhu na jalapos roha nami Tuhan di bagas at tangamu mardalak kami sonang suharibu-ribu pakilalaan nami moliate mali Tuhan Jehovah di bata ama nami huwag kami do di bagas sa tangyang nami sude ruas di huriam hakabebe cinta namay natongon di bagas sa parsahiton pamalum matuhan salpuhos sude tanggal hos sahi siap pamatang na bahem matuhan sika na las ni roha marhiti-hiti haba malum na pargugoy rohana ng todi na Tuhan suasoni na kami sude Tuhan ramoti hami akaruas di huriami padaw hami siyan panahiti ajari hami Tuhan makarikoton mangargahon hai pason nami sa toto kami Tuhan hipas boy mula-ulaon jala toto kami Tuhan manatap dopako ay hodo mual ni hanguluan lam huaring gasok kami matuhan marsaur rap dohoto huwa kami do di bagas sa tangyang nami ruas ni huriam natongon marulang taho di bagas sa saminggon maruli pasu-pasu na sida Tuhan marhiti-hiti tabba ni umur tabba mapasu-pasu tujulanon tabba ni pasu-pasu naong jinalona tabba matuhalas ni roha tabba ma nang partodion na lamhibul margogo mamangadupi sa luhu na lam matoras mapartodion na suasoni ng ruas ni huriami Tuhan keluarga na tinadikon ni inanami ng borhat Tuhan dongani manasida apuli sude yanakon na pinopar na pargoguam mo Tuhan patulus ulaon dinalaho paborhaton na tua-tua nami asa anggiya Tuhan dingga sude mardalan ulaon adat makorho pasu-pasui las ni roha dia kapoparana lehosada ni roha sa roha sa pikira manasida Tuhan dinalaho patulus sa luhu na jala ho matotong na mga rajay roha do pikiran na ali Jehovah di bata ama nami pasu-pasu mo mahuriamot Tuhan disakap na jumonok pipartikyan na mahihuto Tuhan ima pesta gotilon na naing patupaw ni huriami manggotil hami sa otik siyan na niulan ni tangan nami pasu-pasum naong nilihom mo tuhami Tuhan tas sediya Tuhan maribakon naong pinasaha mo tuhami alani Tuhan ajari hami madok moliate sa otik siyan na pinasaha mo upasahat tami madibagasan las ni roha asa marhiti honi buhi muse lampahe pakon ulaw pagkobasyo di tonga-tonga ni huriami pasu-pasu sude parhalado ni huriam padita bibel pro rodi situa rodi ruas ni huriami Tuhan diak kaulaon nami be dongani hami totong adi Tuhan Jehovah de bata ama nami tuhodo upasa taming ulo nami
Sesa dosa doh pangalasyon nami di bagasa Kristus Yesus Tuhan nami martangya kami Tuho. Amin. Taidehon ayak namangihut nos jongjong maita. Nanenga tuhalak suci, songon binay na tuhon, ingo turu piluhut na gale, kami parulong mahon. Bahen mahau, arhitean, pasu-pasu, Tatangi ako mapiliata. Ale di bata ama namin na di banua gijang. Hodo haroroan di saluhut si leon-leon na dinggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masiyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na utus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulho na rajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim.
Asalam hutadahami godang ni sileolehommi tuhami. Asalam girgir hami maddok moleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajamu, say saut malomoni roham di Banua tonga osongon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hangoluas siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami, una kami togyo tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.